Saludo na nos Facebook friendnan, tambe nos YouTube friendsnan. Shonnan bon bini na otro programa Prevenshon Real. Nos ta bai trata awe otro tópiko. Laga nos pone e tópiko ya nos hendenan ku ta drenta sa kiko nos ta bai papia. Nos ta bai papia di dos parti relashoná ku e parti di komementu ku nos a bin ta trese dilanti pa nos hendenan ku nan kor a suskribí, suskribí riba e e página ku nan kor bo no friend page, pasobra esei ta yenando página Greg Martes, tambe kor pa nos suskribí riba Facebook. Nos tin seri, nos a kuminsá tambe ku un seri di parti di menstruashon. Hopi kos interesante ta bai tin ke topiko ei pa nos hobensita, pa nos damanan, ke men di kòrda kompartí shonan, ya e ora ei nos ta un ta yuda otro, no? Pasobra esei ta e idea. Sa laga esaki un ratu den pantaya, ya nos hendenan ta mira shonan. Kòrda si nos no a shucha e promé parti, pa nos skucha e e promé parti, esaki ta e di dos parti, pa nos ban traha huntu, asistí otro. Kosnan ta birando karu, nos tin ku bai wak unda ta saka kuminda, tin ku por, otro no por, ke men di p'esei nos tin ku bai trata na wak kon un ta yuda otro. Shownan, riba e linknan tambe nos a buta e channel, nos tin un channel, esei tambe ta un channel di WhatsApp, den e link di e video nos por haña esaki. Si, bia pasá nos a papia tambe di nifikashon di salú, ku nos a bisa nos tin ku siña pa biba salú i no biba pa bira malu. Ke esaki ta nifiká? Laga nos kita esaki. E ora ku nos bisa biba pa ta salú, ta nifiká ku tur loke ku nos tin ku adaptá, hasi kambio na dje, pa e kurpa keda salú, ta den nos responsabel ku nos tin ku hasi esaki. So nos a bisa Nos a bisa ku tin hopi hende malu, kere menshonan hopi hende malu. Ami ku ta riba e tereno aki ku basta un ratu ta wak diferente hende hasiendo terapia keseinan, tin hopi hende malu. Algu sigur ku ta kontribuí na esaki ta e parti ku nos alimentashon, p'esei nos a bin ku e programa aki, so nos alimento ta nos remedi pero e ta bayendo hopi atras, kada bes tin mas kos den dje, anto nos ta haña ku nos struktura dje awendia pa alkansá, pa yega na kuminda ta laga no bisa ta dje bon, i nos ta haña hopi junk food, fast food ku ta kontené kosnan manera herbisida, peptisida, hormona, tin antibiotika den den diferente kosnan ku nos ta ta kome, ingredientenan tóksiko, te asta tin bakuna den sierto fruta. Por sierto, laga nos wak ku nos ta pone, nos a kuminsá, nos ta pone un par di logo ku akinan ku nos a bin ta atvertí nos hendenan pa asina si nos kuminsá mira e tipo di logonan aki ta un di nan ki sigur. Esakinan ta pa nos ta alerta pa si nos kuminsá mira sierto logonan riba nos alimento. Nos ta papia di Smart Fresh tambe. Smart Fresh ta un un kos manera un un kamber ku nan ta buta e e e e ta bai hopi deseo e pero ta dispo no sa kiko nan ta hasi ku kuminda. Sho nan nos mira un apel, apel un di kòrda dia nos ta mucha apel ta bira bieu, kria bichi, bira moli, putri. Awendia un apel tin di nan anto ta dura masha hopi mes, dos tres siman bestianan ta bai riba nan mes. Kimishi bestia no ta bai riba un fruta? Ta fásil. Pero en todo kaso sho nan tin hopi kambio. Kosnan ta kambiando mundialmente, hopi kambio. Tin bia nan ta bisa tin kosnan leu fe nos, pero eshonan tin kosnan ku ta afektá nos. Hopi bia, no kere bai den e tema aki, pero en todo kaso eshonan nos ta haña ku tin hopi asuntu di guera. E guera ta ta yapando nan, ta bani nos. Pero depende kuantu porsentahe di ban bisa loke ku nan ta bisa importashon nos ta haña riba kuminda shonnan si tin guera avionnan ta bula tur kaminda depende kon leu e kos yega anto eri nos mester wak kuantu kuminda lokal kuantu awa lokal nos tin hopi tempu ta papia di e damnan no ku no ta ser kuidá manera mester ta manera nos ta komprende ta masha hopi dam mes tin na Kòrsou. Anto por tanta tur tin awa limpi òf un ta tur ta funshoná manera un dam tin ku funshoná. Pero en todo kaso esei nos tin wak kon ta bai adaptá kisas na dje, pero e parti pa prevená, pre, prepará, prevení ta hopi importante. Nos ta bai den esei awe, pero nos tin ku laga mundu nasi su kos, pero sikiera na Kòrsou nos tin ku wak pa nos esnan ku por anto bai laga e lugá un tiki mas mion ku nos a bin lag'é. Si nos papia di fruta e ora ei òf bèrdura, kuminda, nos ta haña ku tin hopi importashon di bakoba ku banana, por ehèmpel. Anto bon karu tambe. Nos ta haña ku ora ku tin kon nos ta bisa tera ku ta produsí tiene ta por ku kuente awa tin hopi manera oyendia nos mester bai diferente kurso ku bo ta haña ku bo ta bo ta pon bo tin usa hopi awa e no nos ta bai den seso no bira aki nan ta kurso di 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 plantashon pero e ta posibel si kualke ora nos ta bin riba e parti pero eshonan salu Keda salú ta no ta nifiká un bon tèst di sanger, tèst di orina, un bon CT scan, MRI, echo etc. So, pasobra mayoria bia e tèstnan ta sali bon, pero hende ta sinti su kurpa malu tòg. Ke men esei mayoria bia nan ta determiná e e ah laga nos kita esaki. Mayoria bia esei ta determiná e ban bisa e salú general ku un hende por por bisa ke ta ke ta ke ta karga ke men esei ta hopi importante mayoria bia esei ta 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 definí riba e e e diferente nivel di funshonamentu ku nos tin di durante di dia orarionan di dia fasenan di dia ke kurpa ta wanta ke tin energia tiende ta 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 ban bisa dependiente di kofi, otro ta dependiente di stimulantenan, bibidanan ku nan ta bebe, tin diferente, no ta bai menshoná nan nòmber, pero e stimulantenan ei tin hopi kos den dje, tiki tiki nan ta bai daña sistema nervioso si nos ta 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 abusá di nan. Ke men di un hende mester hiba un dia ku su dia ta bai sin dolor di kabes, sin haña mal beis, sin e tin ku dependé di ke tin ku huma henter dia, bebe kòfi henter dia, stimulante henter dia, sino e kurpa ta nòkel. Esei ta dependé kon e kurpa ta funshoná, anto ki nos ta hink'é den dje. P'esei nos bisa parti di konsientisá ku nos a para un rabiá ketu riba dje. Un hende tin ku konsientisá un hende ora e ta krusa kaya, ora outo tin ku dale. Meskos tambe Ora ku nos ta hasi e parti di alimento aki, nos tin ku wak e ora i ku kiko nos ta hinka òf keda sin hinka den nos kurpa. Pasobra no ta un sekreto mas ku e kurpa aki e mes ta sana su mes. Shona, e kurpa aki mes ta sana su mes. Hopi hopi di nos tin bia nan ta neglishá ku e parti aki ora di rekuperashon nos ta bira dependiente di di remedi. Pero tin hopi sekreto ku ignoransia si ainda kon ta mantené e kondishon aki ideal di nos ser interior, prinsipalmente p'e parti di sanashon, p'e parti di saludo na nos hendenan ku ta drentando den e live. Sí, un saludo p'e prohendenan ku ta promé be tambe ku nan ta skucha e programa. Sí, shonan, ke men di tin diferente parti di sanashon, kere mi, nos tin hopi aña riba e tereno aki, ora ku nos hiba e kurpa aki na su nivel ke tin tur kos, e ta hasi su milager. P'esei nos ta bisa tin hopi kuminda awendia, tin bia tin kosnan kímiko ku tin ora nos no sa kiko nos ta kome. Sho nan nos a keda bai riba zeti oleifi, nos a keda bai riba karninan artifisial tambe. Anto esaki ta bai shòk hopi hende, so no ta kere hopi hende sa mes. Diferente kaminda nan a kuminsá aprobá karni artifisial, laga nos, karni artifisial no, karni humano. Laga nos wak kinan nos tin un laboratorio mas o menos ku nos a buta pa nos hendenan, pero nos ta bai bin riba e parti p'esei nos bisa si suskribí na e kanalchonan pa nos por haña nos informashonnan pasobra skohementu di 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 alimento awendia tin ta drenta nan ta drenta supermarket pasobra no tin tempu ku kue kosnan ku ta kuminia pòtmòni pasobra ya ta ta rende pa kumpra tur sort di kos awendia kosnan ta subri pa siman. Ke mende ta drenta ta drenta kumpra kuenta bai wak enboltura ke kon ai hopi hende ta den kosei pero si nos ta kumpra e mesun produkto ta hopi sensato pa sikiera na kas nos ta lesa riba e bleki riba e paki prome nos bente afo. Paso kere mi un ta hopi bon pa nos sa e manera kon ta mantene balanse ku e funshon di nos kurpa. Shona no hende tin gana di bira malu pero ora tur hende ta malu kere mi nan ta bira otro persona. Manera mi a bisa nos alimento ta nos remedi pero nos no por kome kiko ku ta, ki ora ku ta anto ku tin kiko ku ta den dje. Ke men esaki tin hopi relashon di kiko nos ta kome ku kiko nos ta keda sin kome tambe. Por ehèmpel hopi hende gusta kos marga. Kos marga ta hopi bon pa tripa chikitu ku kurason. Kòrda ántes ta tin lará. Wak ki no ta pone lará na boka fásil si nan pur si nan hañ'é mes. Ke meinan nos ta wak kon nos tin ku analisá tur e puntonan relashoná ku alimentashon, kiko nos ta kome. So mayoria bia nos alimento awendia ta hopi antifisiológiko. Nos ta splika esei un beki. Ke men di e ta antifisiológiko, anto nos ta haña ku hopi kuminda ta trese hopi desbalanse hormonal, tantu seka kabayero. Ya kabayeronan hopi bia tin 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 trumilat, lanta trempan, alkohòl, tin bia ta droga, no? Damanan tambe pero e porsentahe ta ta kambia nan. Pero nos ta haña ku hopi kosnan ku tin estrogeno ku ta ku ta ku ta kambia e hormona pone nos kurpa muta. Nos ta bay haña e ora ku hopi bia esakinan ta kosnan ku ta produsí por ehèmpel kiste na pechu seka hende muhé, kiste na ovario, desbalanse seka den e matris. Pasobra hopi bia nos papia di hormona ta ta e mester keda riba su balans. Pero si nos ta haña extra hormona den karni, den lechi, den sierto produktonan pa pasturisá, lechinan pasturisá, nos ta haña ku esei ta mata tambe algun lagnan ku nos tin riba nos tripa. Laga mi dis menshoná nos awor aki nos nos ta kòrda acidophilus. Acidophilus shon nan botika ku no supone nan a di ku hende tripa no nos ku nos tin un potret di tripa. Acidophilus ta di pa hendenan ku sa ta parti parti paden di un tripa pa nos wak aki. Acidophilus nos botikanan ku tin di salú ta pata pata nos bai papia di marka si kada ken bai hasi nan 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 beriguashon òf kua nan por usa òf e ora ta bira un kos personal ku nos tin ku traha un sita. Anto e ora ei nos ta wak pasobra acidophilus ta pone bon bakteria den nos tripa. Hopi hende ta bebe prugashi mas, laksante. Esei tambe pa hendenan ku ta interesá, nos por wak e video Importansia ku preparashon pa usa laksante. Nos tin hopi rato ta papia di laksante. Ta idea ku nos ta mustra e tripanan aki, pero einan nos ta mira e nachinan. Nos tin un potrèt di tripa hopi famoso aun. Laga nos wak ku nos ta mir'é aki pa nos pone pa nos hendenan, pa nos wak kon shushi ta keda pegá den nachi di tripa. Tin hende ta bisa, ay no Greg, ta bai af dos bia pa dia, tres bia pa dia, kin mi ta bebe prugashi? Shonnan prugashi ta saka e shushinan ku a keda pegá. E shushinan ku ta keda pegá ta shushinan ku ta keda forma bakteria, nan ta keda putri, nos ta saka oló malu, saka bientu ku ta ole malu, anto despues nos por haña asta kanser di tripa. Bueno, sa kon ku ta tin un polip. A ta tin un polipe, un medio tumor ei, pa nos sa, kere mi ku nos ta bai trata masha di tripa, pero nos tin potretnan ku nos por mustra tambe hopi maos ora un tripa tin kanser, anto e ora ei e hende ke bai hasi tur e kenshinan aki ku ora nos ta papia, nos ta papia hopi di prevenshon. Hopi bia esakinan ora ku e nos ta usa kímikonan den kuminda ku ta bin di diferente fuente, hopi bia esakinan ta pone ku nos tin hopi tin strès, iritá lié, rabia konstante, tristesa, depreshon tambe por bin. Kere mishonan p'esei grandinan tabata limpia tripa. Anto hopi bia nos ta haña ke esaki ta hasi ataká nos sistema di nervio. Shò nan un hende ku ke ta trankil òf nos muchanan, nos ta tende nan ta papia hopi di edukashon di mucha, hopi bon, esei tambe ta mester, pero si e muchanan su tripa. Un ta trabou mane grandinan tabata pone enfoke pa nos muchanan a bebe prugashi. Awendia ku e bai fe moda, anto hopi bia esaki ta ataká e sistema nervioso. Ta p'esei nos ta mira riba kaya tambe hopi hende nervioso, nan ta kana purá, pasa den lus kòrá, tur hende tin purá pa bai Santana. So ta tei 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 tur hende ta bai, ta sona kruel, pero tei no tei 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 ta e parada final. Pero en todo kaso nos ta papia wea hopi di matris pa graf, nos a buta un par di Ah, por cierto, Shona, esaki tambe ta bon pa nos tene cuenta cu e, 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 e bichucho cu nos ta wak aki. Ta yena aki hopi caso di dengue. Anto nos tin cu wak pa nos sistema inmune ta fuerte. Otro cos cu tin que ber cu comemento trobe, Shonan. Nos sistema inmune. Mi ke sa nos tin dos video pendenan cu ke wak e parti di sistema inmune. Paso nos cuminda ta nos remedi. Pero en todo caso, nos a bisa ora ate y nos laga nos splica esaki, no? Nos a papia di cuminda antifisiologico, pero ta bon pa nos bisa prome kico ta cuminda. Cuminda, ora nos ke come, un hende por ta bay inconsciente sin tene cuenta cu su salud, e ta bay come. E por come kico cu ta. Kiko ku ta por yama kuminda? Nos ta kome ko ku ta kita un hamber pa nos un ratu, pa nos sigui traha, òf pa nos tin algu na e stoma, òf pa nos no bira nervioso. Nos ta kome kiko ku ta yama kuminda. Ora ku nos ta papia di alimentashon, ta ora wende ta bai hasi eskoho konsiente kiko ta bon pa su kurpa, no kiko ta smak bon so. E ora e ta bai hasi enfoke pone wak kiko ta bon pa su kurpa, paso shona ora hende ta salu no ta kome kiko ta, p'esei nos bisa kuminda. Wak un hende ku tin alergia, un hende ku tin alergia, un esaki ta disa un ehèmpel, pasobra e por ta hende ku kanser, e por ta hende ku asma, un hende ku tin un desbalanse di salu, ta wak bon kiko ta bai kuné pasobra e ta haña grawatashi, e tin ku bai pasa angua na poli, e ta wak ke ta kome. E ora un hende ta kuminsá wak kiko e ta alimentá su kurpa kuné. Kiko ta alimento antifisiológiko? Ora ku e ta bai traha kontra e kurpa òf e kurpa tin ku saka asina tantu kímiko for den dje, loke ku nos ta yama junk food, fast food. Shon awe nos a papia kuente lechi no. Lechi di baka prinsipalmente pasobra nos tin lechi di koko, lechi di aros, lechi almendra, lechi nechi, lechi kashu, lechi di soya si nos haña orgániko, nos tin lechi di hemp milk, esei ta simia di marihuana, nos ta bebe bai altu si no. Pero e ta un bon lechi ku tin hopi nutriente den dje. Anto lechi baka shonnan nos a ke di traha. Si nan ke sa di lechi tin un programa ku nos a traha di e prome parti di un ku lechi ta bon si òf no. Nos por tende esei tambe pa hendenan ku ta interesá pa sa di e tópiko ei. Pero nos ta haña ku lechi e bakanan dor ku nan ta pasa nan angua nos a bai korto, ya nos a bira kurioso pa tende e programa. E bakanan nan ta pasa nan angua pa nan krese liye, ora nan krese liye nan ta pasa nan antibiotika pa nan no bira malu, anto ora nan keda basta bon ku nan ta kome kuminda artifisial ta duna nan angua pa nan produsi lechi, outomatikamente nos a mete ku naturalesa anto e bakanan ta haña kanser. Ora ke bakanan haña kanser, ken ta benta henter e baka afó pa un pida kanser? Shona, no ta kòrta ku bende nos asina mes. Esei ta p'e nan ku no sa. Anto tokante dje lechi, e bakanan ta haña un kondishon ku yama si nos kòrd'é nos ta bisa e awaki. Pero en todo kaso ta un tipo di kanser ku e bakanan ta haña. Anto p'esei tambe nos ta haña ekseso di ekseso di hormona den nos kurpa. Kere mishona no ta normal ku hende muhé ta haña asina nomas kiste na pechu, mester kita pechu, kiste na ovario, tin hendenan ku ta haña kanser di prostat, tin hendenan ku tin nirnan multikístiko, yen kiste riba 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 nir òf riba igra, pasobra e parti di skohe Loke ku nos ta kome kishonan no ta wega nos ta hasi. Ta kos hopi importante, prinsipal e ta bai fásil shonan ta un bia so nos ta hasi e tarea grandi kaba nos ta keda kue e mesun konan paso. En ta cambia por ta cu despues hopi tempo. Hopi bia tin colorante con nan quimico excesivo, herbicida, pesticida, cualkier nos ta splica den un otro programa kico eseynan ta, hormona, antibiotica, tin e GMO. Pasobra cuminda cu nan ta wordo nan ta wordo pone den sinku kategoria. Nos ta haña kosnan ku ta orgániko, ku nan ta krese sin pone nada, usando kosnan ku ta mata bestia, ku tur eseinan ku ta natural. Nos ta haña kosnan ku ta natural, esei ta ora nan usa kosnan orgániko pa produsí algun kos kuné sin pone nada den dje. Esei nos ta haña produktonan ku ta kuminsá bira produktonan natural. Anto despues nos ta haña produktonan ku ta prosesá. Nos a kuminsá mete ku e produkto, kaba nos ta haña produktonan ku ta ultra prosesá. Eseinan nan a mete ku nan altamente. Tin di nan ta smak bon, ta p'esei tin e ta gusta keda kumpra nan, pasobra tende bon ke palabra ta bisa, ultra prosesá. Ke men e porsentahe di ke ta ser manipulá ta bira hopi altu. Anto tambe nos ta haña kumindanan ku ta artifisial. Ke men esei ta e sinku kategorianan pa nos haña un idea Kon e partinan aki ta bai. Anto, por sierto, nos a haña un pintura aki, laga un portret aki, laga nos but'é. Akinan nos ta mira e numbernan ku normalmente ta sali riba fruta. Hopi hende ta paga tinu, nos a kustumá kumpra kuater, ai Greg, ta esei tin, ta esei na bende nos, ki nos ke hasi? Hopi bia nos ta tende e e e e kos di, ah, Si bo mester dje, bo tin ku kumpr'é. Awel, ta e pensamentunan limitativo aki ta pone ku no tin e union. Na mi duna un ehèmpel. Hopi bia nos ta papia di alimentonan, balaga mi duna un ehèmpel. Nos ta papia di spaghetti, macaroninan volkoren, integral. E supermarketnan ta kuminsá buska un par, anto komo ku nos a kustumá ku pasta blanku, hopi hende ta kustumá kome esei, no, pasobra esei ta smak dushi, òf hende ta kushiná mesun ko, hopi hende ku hopi pensamentu sin bai kustumá kon ta prepar'é òf kon ta kom'é, pasobra e ta hopi bon. Por sierto, pasobra e blanku nan ta trae ku hariña di pan. Anto of mi ta riña ta e ta tas den bo igra. Anto ki ta pasa ke supermarket ta hasi ora e mira ku nan no ta bende dje liei pa e buska mas ke ta hasi ta stop di bende nan. Awor si nos mir'é net kontrali ora nos toi kue kos ku ta mata nos anto e ora e ta bisa epa hende nan aki ta kue kon aki laga mi bustel esun ku nos ta ta ku nan ta usa. Esei nos ke men ku un ta yuda otro, paso mientras ku nos ta sigui kue e konan ku ta mata nos, e hende ta su negoshi ta hasi, nos no por kulp'é. Ke men di e ta e ta kumpra kos ku ta bende. Anto ta esei ta idea. Ke men di hopi bia tin kosnan ku tin e herbisida, peptisida, ah nos a buta un, no nos a buta awe, un logo ku tin manera un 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 sapu riba dje. So esakinan ta hariñanan ku nan a kuminsá traha di dalakochi ku bichi. No sabi papia di esei tambe. Tin un palabra ta ki yama e kos silak, silak, un kos ne ku yama. Ku esei ta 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 nos tin ku bai wak nos kere nos sabi buta nan tiki tiki sho nan. Ke en todo kaso laga nos keda riba nos fruta kinan. Nos ta mira tin number tres, number kuater, number seis ku number ocho. Tin sinku riba e potret aki, pero tin sinku tambe. Ke men di, ora nos ta wak nan kada un, awendia nos no ta para ketu, pero kada un di e, laga nos wak si nos ta, nos ta wak nan akinan. Esakinan ta, pasobra tin di nan ku ta genetikamente ku tin e GMO, pero pa no, no, esun ku tin nuebe ta abou i net esei ta sali riba e potret aki. E pijl ku tin ta mustra riba e apel, nos ta mira kon e ta saka e number kuater dilanti, shona no bai grek su tras, wak nos ta wak. Mayoria bia nos no ta haña ocho ku nuebe, pasobra o ocho ta semi, ban bisa semi. orgániko, nan ta pone sierto konan den dje, pero netamente esun ku ta bisa orgániko i ta sali mene un tiki bèrdè, laga nos wak si nos kita e e e kos ku ta kore bai bien aki di e banner pa nos wak ku nos ta mira. Atei si, ocho, nuebe. Esei ta orgániko. Sho na masha poko supermarket nos ta haña ku ku ta nuebe, pasobra nan ta daña lié, anto nan ta bende nan mas karu tambe. Awor si e nuebenan ei ta bin hopi, anto nos ta kue nan lié lié pa nan no kaba, manera nos ta bringa pa kue ko ora tin kuenta di lockdown keseinan, nos ta mira ku nos ta bai haña hopi nuebe. Anto kosnan ku nos por kria lokal, sho nan ta hopi bon ku nos por kome nan, pasobra eseinan ta yama alimentonan di tera pa tayó. Ami ta bisa tera tayó, nos ta haña kosnan ku nos por kome dirèkt, ku tin mas mas nutriente den dje. Ke men di, awendia esnan ku sa e e Esunnan ku sa di sierto kosnan tin obligashon, deber di pasa informashon over pa bo bisiña unda e ta haña un kos bon, pa e tin un konosementu, por ehèmpel galiña. Nos tin ku buska galiña, si tambe nos tin hendenan ku ke sa mas di galiña, so nos ta amplio riba galiña riba e programa aki, pero nos a traha un video tambe di galiña ku nos por wak tin un mucha chikitu bisti ku un kos na kabes ei nan ta kome un galiña. Ke men di, nos a papia di galiña, pasobra lokual ku ta pasa den nos kabes aki diripiente nos ta trese nan dilanti, nos ta haña loke ku nan ta yama maiskep. Tin sierto supermarketnan ku tin maiskep òf nan ta bisa galiña orgániko. So nos ta mira e galiña gordo nan rondó ku ta manera hinchá den paki ei, nan ta spuit un salu. P'esei hopi hende su preshon ta subi tambe. Anto nan tin kímikonan den dje. Ora nos traha un sòpi òf ora nos hasa e galiña, pone dushi den su panermeel, e kosnan ku nan spùit den dje hasié gordo bunita ei tambe peña èkstra peso p'e por bende tambe. Anto e ora ei nos ta, ami ta bisa nos ta mata nos kupa ku style. Tin mene rikonan, tin konan ku ta zona manera pisá. Si papia di batata tambe shona. Shona, ora ku tin hende ku ta tende e programa aki ta bisa, Amo Greg, a lo largo ta ki nos por kome? No, tin konan ku nos por kome. Grandinan no ta ta tin asina variashon amplio. E problema ta ku hende ta fadi kome, nan ke kome mesun ko, no, nan ke varia tur sorti ko, purba tur sorti ko. Antes, awor aki dor ku tin e variashon nos ta fadi kome. Antes ku grandinan ta ta tin nan konai di kome, nan ta kumpra nan mas bangu ku funchi, nan kiko awe, kiko aya, nan ta tin masha konto, nan ta biba salu. Awe nos ta tende di un shon nobenta i piko un hai ku ta move manera bip bip. Mas miyon ku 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 no sabi menta nomber di hende so ko ta bira redu, pero e shon nobenta i piko aña aki ta mas riba speed ku su yu ke yu su kasá. Anto nan tur tene na e setenta i piku ku ochenta i piku, e shon ta nobenta i piku riba un riba un speed. Awor dikon? E shon su su bou yar ta mas bu ta mas bieu. Pero ban wak kuantu di nos awendia ta bebe prugashi. Nos tin basta ratu ta zeur kansa hende susesu ku asuntu di bebe prugashi. Shon nos ta bebe prugashi tur luna, p'esei nos ta broma tambe. Anos yama asina, nos ta konekta ku e broma kuné. Pero en todo caso, nos ta bebe prugashi tur luna, anto nos sa e beneficio, p'esei nos ta gusta pasa cos ka bai bon over pa nos hendenan. Shona, nos ta bai papia, pero ya nos ta sa ki tipo di webu tambe nos por cumpra, nos ta bai papia un diki di webu, nos ta bai, inflama, inflacion no ta pisa, nos tin cu wak bon ki nos ta haci pasobra e asunto tambe cu nos ta papia di dje tur ora ta biba pa ta salu. No pa bira malu. Paso kosto di bida ta altu kaba. Ora ku hendenan bin konsultorio serka nos ku nan haña rekomendashon pa kumpra suplemento ku tur e konai nos ta kuminsá inbertí den malesa. Nos por inbertí den prevenshon. Nos no por inbertí den malesa shonnan. Paso kanser ta un kos ku ta kosta hopi sèn ora tin ku san'é. Un atake selebral tambe tin ku kure kosta hopi sèn. Hopi hende ta para ketu shonnan. Ta ròlstul, kibra kas, kibra stupi, ròlstul tin ku pasa, kama spesial, ta masha hopi sèn mes. Nos ta papia di dje ora nos kuminsá inbertí den malesa. Ke men di esaki prinsipalmente nos kier a trese parti aki dilanti pa nos hendenan kuminsá chèk e frutanan. No, pa un yuda otro, pa nos wak kon nos ta hasi, shona no wak e pensamentu limitativo ya, ta esei tin, ta pero ta nos ta disidí ki nos ta pone man riba dje, ki nos ta pone den nos garoshi, esei mi ke pa nos hendenan komprendé, ke men e parti di ya ta esei Greg si bo mester dje, ta esei bo tin ku kumpra, nos ta tende pensa, pero wak ta esei ta e ta dura un tempu si. Un ta kos ku ta sosodé djawe pa mañan, pero keré misionan si nos ta konsiente, si nos ta mira den sierto kamindanan gewoon superma den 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 sierto supermarketnan apel butá den saku gewoon ta kòrda antes nan mucha ta kaminda tin un tiki friu bo ta haña apel butá awor ke ta gewoon den e friu di e lugá den saku ante no ta daña. P'esei nos a buta, nos a kuminsá pone e potrèt aki pasobra nos ta bai duna un tiki splikashon di e Smart Fresh aki ku ta un kos manera un kamber ku nan ta buta e e e frutanan 24 ora den dje anto despues nan ta bai kilometriko ke men si nan tin ku daña despues un siman nan ta daña despues un luna o mas mes, depende n'e fruta ku tur eseinan. Ke bendishonnan ta dis pa nos ta alerta, nos kier a trese e parti di e programa aki pa nos hendenan. Ta kere nos ta nos ta bai muchu largu ku e video aki, ke men di danki pa e sintonia. Shonnan kòrda bon e link, nos por bai riba YouTube, nos ta haña e link tambe ku nos por Suscribí tambe e parti ku hendenan ku ta den ke ta den e channel. Shona un channel di e WhatsApp no ta group ni e no ta un broadcast list. Ke men di na moda ku nos ta keda manda ko pa otro kualke ora sneki nos tin otro gruponan ku ta pa otro kos pero si tin mester un grupo nos bisa anto nos ta traha un grupo pa nos interkambiá riba prijs un ta bisa otro kua bario, kua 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 toko, kua kaminda òf hendenan lokal ku nos tin ku apoyá. Nos hendenan lokal tin ora ta hasi nan esfuerso pa bende un do pida bereini, pero nos ta bai kumpensá einan, nos ta kumpensá nan ku ta dushi, ku ta lombra, ku tin e, ta kinan ta e kos ei tin riba dje? Apelnan ku ta lombra. Tin apel bunita na shona manera esun ku ta bai duna sneeuwwitje anto e tin manera un e tin manera un lag riba dje ta ku silicon. E tin manera un silicon nos tin ke tambe pa ora nos igra bai wak kon ta hasi kuné. Shonnan keda pendiente nos ta bai keda un par di tempu riba e topiko. Hendenan ku ta interesá tambe nos a saka tema tambe di diferente ku ta un ta sigui otro manera den seri. Keda pendiente tambe pa nos programa ku nos ta bai bin kuné o a sigui kuné anto ku ta nos lenguahe di intimidat seksual. Awe no, awe nos no tin seshon di e parti ei ta pa nos hendenan ka kustumá keda pendiente. Shonnan danki pa e sintonia i te próksimo Prevenshon Real.